ingdeng nerkep Aisa Hills Committee Conference along kadawe media korte tum naisu tong do napot nilihen pen kachoro pilo lasi pini nilitum Aisa Hills Committee Conference kidonang ko gathi bangke juntu ilitum Ladakh juntu radical student movement abang je isi kadowe students tumtame student politics chini nai ko aputhak laso long si nilitum ke ar jabnang koklo lasi nilitum pini bangke conference ke do abangke kenang sot lasi non nilitum tame conference ke cheng penabangke nilitum Aisa Hills Committee President ahin bensi Comrade Sabinong Pangcho ahin bensi flag hoisting abang ke dengkon lo lapente ilitum second angdeng bangke ilitum bang martyr mate kachikemu dia kalitang ilitum asongya potom fan kachikemu pon bang pado pon lo ala da bang icon bangke nilitum kechengsi bangke Dr. B.R. Ambedkar mate ala juntu India Constitution mechanism ke semara banglo abang pulo juntu la India det je democracy isi pangtangkring pan padunai punangathan haladak tokdak panangathan abang pulo lasi lasodo aduntu labangke niltum Aisa keseng cheng 1990 al ahut Kiman Cheng General Secretary Comrade Chandrasekhar Prasad mate Chandu alang li bhana chikmo ponang ko lo athe hala alang li bangke ala is student movement pen alang li hadak JNU SU long hala dak General Secretary Haidat pen api alang li bang amena Biharat adet pilong adet long chidam pen hala dak alang li MP aphan contest dun lo teta hala dak popai lang no lo je hala dak inot hitman juntu hala sodot ruling hala state MP lo Sahabuddin hala si gunda bahini toimat alang lifan hala dak lam jaibom adhut alang lifan up tekam bob la pen adun thu niltum icon youth icon mate niltum Bhagat Singh juntu revolution kangthur India deadlong je hala sodut youth tumta ajhak tumke ahem pen marsi chonche mate politics masya ning hang he mate kachasong masya ning hang he apot si Bhagat Singh dame hala sodut nang thur nang koklo amarsi laso youth icon atum phan bang nil tum bang ta chikmo konang koklo lapen ke damtang an pen non pinian nilitum Aisa along pen Kalitang Comrades tum hanan tame nilitum chikimo ponlo la pen non antame netum program bangke dobom la si non nilitum bangke conference dat pen api nilitum bang matha dam lo je non laso jangchar long je isi faces asorkar nang do det pen non nilitum langdamo da hills committee polo nilitum Ladakh Karbi Anglong kang pilo si Ladakh Hills Committee angkang pilong non kechari bom Chief Executive Member juntu authoritarian guide claim bom juntu alang pen abahera ajuje pulote alang lifan ke target pon lason dakak si non pinian tame suppress lifan kado we bhanna lo pusi suppress bom lo sita ilitum langam sina je alang li koan lone Ladakh arlo pen corruption ke do piglo dada koan an ne exploitation do olu non kado we to theglong prong lo nane longle an tame alang li tumbang ke private company tumhan joy pen jorbom lo